belakangnya. Suatu hamba besar dan sangat terpuji, Dia lebih dahsyat dari segala Allah. Suatu hamba besar dan sangat terpuji, Dia lebih dahsyat dan mengutukkan musuh. Suatu hamba besar dan sangat terpuji, Dia lebih dahsyat dari segala Allah. Suatu hamba besar dan sangat terpuji, kuasanya dahsyat menghancurkan musuh. Ceritakanlah kemuliaan Anaknya di antara segala bangsa, dan perbuatannya yang sungguh ajaib di antara suku bangsa. Ceritakanlah kemuliaan Anaknya di antara segala bangsa, dan perbuatannya yang sungguh ajaib di antara suku bangsa. Suatu hamba besar dan sangat terpuji, Dia lebih dahsyat dari segala Allah. Suatu hamba besar dan sangat terpuji, kuasanya dahsyat menghancurkan musuh. Suatu hamba besar dan sangat terpuji, Dia lebih dahsyat dari segala Allah. Suatu hamba besar dan sangat terpuji, kuasanya dahsyat menghancurkan musuh. Kuasanya dahsyat, dahsyat, dahsyat menghancurkan musuh. Saudara-saudari saya tutup. Siang ini ya Tuhan akan tetap di hadapanmu yang berseru bahwa selagi tidak yang lain bagi diriku, maka akan ingin berkata seliping diganding yang hatiku pasti. Kau Tuhan akan tetap menjadi bagi hatiku. Mari hari ini sampai selama-lamanya. Yesus domba Allah, mulia nama-Mu. Engkau permata yang indah, takkan pernah melepaskan. Engkaulah segalanya. Yesus, sembah Allah,
ketua besaku segala telah meluku engkaulah segalanya. Syazul ku syaha kepeniku engkaulah segalanya. Yesus sembahlah mulia namamu. Yesus sembahlah mulia namamu. Yesus sembahlah mulia namamu. Yesus sembahlah mulia namamu. Mulia namamu. Mulia namamu. Kuasamu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janji-Mu yang Tuhan, menolong hidupku. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janji-Mu yang Tuhan, pulihkan hidupku. Hanya Kau Tuhan penolongku. Yang selalu setia bersamamu. Kasih-Mu yang sanggup berseluruh kehidupannya. Sukuku berserah, sukuku percaya. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janji-Mu yang Tuhan, menolong hidupku. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janji-Mu yang Tuhan, pulihkan hidupku. Saudara saya, mari siap berdiri. Hanya Kau Tuhan menolongku. Yang selalu setia bersamaku. Kasih-Mu yang sanggup merubah kehidupanku. Sungguh ku berserah, sungguh ku percaya. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janji-Mu yang Tuhan, menolong hidupku.
Angkat tangan. Ku percaya Kau bekerja mendatangkan kebaikan menolong hidupku. Ku percaya Kau bekerja mendatangkan kebaikan, mendatangkan kebaikan. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janji-Mu yang Tuhan menolong hidupku. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janji-Mu yang Tuhan pulihkan hidupku. Tak pernah terlambat janji-Mu yang Tuhan pulihkan hidupku. Tak pernah terlambat janji-Mu yang Tuhan pulihkan hidupku. Shalom saudara-saudari, kita sudah masuk ke endemik. Tapi kadang-kadang kalau kita rasa susah hati, kita risau akan keadaan wabak, kita juga penuh dengan harapan mana suatu hari nanti virus COVID-19 ini boleh dicegah, dirawati. Yang penting sekali apa? Walau bagaimanapun kita berharap terhadap Allah. Wabak COVID-19 ini macam pepuangan orang Israel ke Babilonia. Suatu hari nanti orang Israel juga akan balik dari pepuangan. Hari ini kita akan lihat Ezra bab 2 ayat 1. Banyak di kalangan orang puangan meninggalkan Babilonia, lalu mereka kembali ke Yehuda dan Yerusalem, masing-masing ke kotanya sendiri. Mereka telah tinggal dalam pepuangan di Babilonia sejak Raja Nebukadnezar membawa mereka ke sana sebagai orang tawanan. Dalam ayat 1, kita mendapati bahawa apa? Mereka telah meninggalkan Babilonia. Apa yang boleh kita mempelajari? Yang pertama sekali, bersedia. Orang Israel, mereka bersedia untuk balik ke Yerusalem. Dalam bab 1 kita imbas sekali, Tuhan Allah bekerja dan berfirman melalui Raja Persia. Dia bertitah supaya orang Israel boleh balik ke tempat asal mereka selepas 70 tahun. Dan kita boleh lihat dalam bab 2 hari ini, mereka mula perjalanan mereka balik ke Yerusalem. Ini adalah satu perjalanan yang bergantung kepada rahmat Allah. Mulai ayat 2 sampai ke ayat 67, ada senarai orang Israel yang kembali dari pepuangan. Mungkin kita rasa hairan, mengapa perlu ada begitu banyak nama ditunjukkan di sini? Tapi senarai nama orang ini menunjukkan dan mengingatkan orang yang baca senarai ini tentang rahmat Allah. Dalam masa 70 tahun, Allah telah memberkati orang Israel sebanyak 10 kali lipat. Kalau kita merujuk ke Yeremia bab 52 ayat 28, masa itu bilangan orang Israel yang dibuang ke Babilonia adalah 4.600. Sampai ke hari ini, jumlah orang Israel yang balik dari pepuangan
dalam buku Ezra adalah sebanyak 42,000. Dalam Yeremia bab 29 ayat 5 sampai 6 cakap sebegini, menetaplah di situ, dirikanlah rumah kamu, bukalah ladang dan nikmatilah hasilnya. Berkawinlah supaya kamu mendapat anak, dan biarlah anak kamu juga berkawin supaya mereka pun mendapat anak. Jumlah kamu mesti bertambah dan tidak boleh berkurang. Bila Allah cakap sebegini, Allah memang menepati janjinya. Sama seperti dalam buku Bilangan, orang Israel dikira sebanyak 2 kali dalam Bilangan. Mengapa? Selain daripada pengurusan yang lebih baik, dalam kiraan Bilangan kan mereka boleh mengingatkan pimpinan Allah dalam perjalanan mereka keluar dari Mesir sampai ke saat itu. Mereka kira macam berkembang kepada sebuah negara yang kecil. Isteri saya, dia hadiahkan saya sebuah speaker komputer beberapa tahun lepas. Speaker itu selalu mengingatkan saya tentang kebaikan isteri saya. Masa itu isteri saya, dia beritahu saya, oh, kalau kamu kuruskan badan kamu, saya akan menghadiahkan speaker ini kepada kamu. Wah, jadi bila saya nampak speaker itu, saya akan teringat masa itu saya rajin, bersenam, tidak makan dan sebagainya untuk kuruskan badan. Dan akhirnya saya memang kuruskan badan dan saya dihadiahkan speaker itu. Sama juga dengan senarai nama ini. Dia mengingatkan rahmat Allah untuk orang Israel. Hari ini, bila kita lihat ICO ini, ataupun wabak COVID-19 ini, walaupun ada kesusahan, ada cabaran, tapi kita berjalan dalam rahmat Allah. Adakah kita boleh mengingatkan rahmat Allah untuk beberapa tahun, 2 tahun MCO ini? Seperti orang Israel masa itu, mereka hanya boleh bergantung kepada Allah, tidak boleh bergantung kepada Raja Kores, walaupun itu Raja Persia yang membenarkan mereka balik. Jadi hari ini, macam mana kita boleh berjalan dalam rahmat Allah? Kita mesti mengenali, bersyukur dan membalas. Maksudnya dalam setiap hari kita kirakan rahmat Allah, renungkan rahmat Allah dalam hari tersebut. Bersyukur kepada Allah atas rahmatnya yang ada. Akhir sekali, membalas rahmat Allah. Dalam tempoh ini, membalas rahmat Allah boleh dilakukan melalui beberapa hal. Kita pertama mesti balik ke gereja untuk kebaktian fizikal. Hanya kalau memang tidak dapat atur, baru kita teruskan dalam kebaktian online. Tahun ini kita ada sasaran untuk baca Alkitab, kita mesti baca. Kita tetap ada masa renungan setiap hari. Kita ada masa untuk berkumpul bersama ahli-ahli keluarga, untuk bersama keluarga, mendekati Allah bersama. Bila kita tetap mendekati Allah, kita memang sedang menyenangkan hati Allah. Selain daripada berjalan dalam rahmat Allah, kita juga berserius dengan identiti kita. Saudara-saudari, saya mau tanya kalian, apakah identiti Anda? Kita adalah Kristian, anak-anak yang disayangi Allah. Allah sudah memberi kamu dan membayar harganya dengan lunas melalui penyelamatan Yesus Kristus. Adakah Anda menghargai identiti Anda? Mari kita perhatikan senarai orang Israel yang balik dari peperangan. Kalau kita lihat dari ayat 59 sampai ke 62, kita boleh mendapati ada 2 kumpulan orang yang tidak dapat membuktikan bahawa mereka adalah keturunan bangsa Israel. Ada beberapa puak iman pun tidak dapat membuktikan bahawa mereka adalah keturunan bangsa Israel. Akibatnya adalah mereka dilarang untuk makan makanan yang dipersembahkan kepada Allah. Identiti orang Israel adalah sangat penting untuk memastikan keturunan orang Israel yang benar.
dan nilai mereka sebagai umat pilihannya. Identiti iman pun sangat penting kerana hanya suku Lewi yang terpilih dan layak untuk melayani dalam rumah Allah. Bila kita pergi ke luar negara kan, bahkan guna kereta ataupun kapal terbang pergi Brunei, Singapura dan lain-lain, kita mesti membuktikan identiti kita kan. Kalau kita di Malaysia, saya adalah warga negara Malaysia, kita boleh guna laluan bandas. Sangat cepat, scan pasport boleh lalu sudah. Sebab kita adalah Malaysian, kita ada special right, lebih cepat sikit. Jadi saudara-saudari, hari ini identiti kita jauh lebih special daripada identiti warga negara Malaysia ini. Kita adalah Kristian, anak Allah. Adakah anda menghargai identiti ini? Salah satu yang boleh kita lakukan khasnya pada hari ini, saya galakkan semua saudara-saudari share saluran pagi SCSC ini, share lagu rohani, share bahan renungan di mana-mana tempat, Facebook ke, WhatsApp ke, WeChat ke, kongsikan dengan kawan-kawan dan saudara-saudara anda. Dalam lautan berita dan perasaan bimbang dan susah hati, biarlah cahaya terang Yesus Kristus menerangi semua melalui post yang kita share itu. Sekarang saudara-saudari, mari kita sama-sama bersyukur. Kita bersyukur atas rahmat Allah dan kerja Allah dalam kehidupan anda. Yang kedua, kita berdoa supaya anda boleh menjadi saksi dalam kehidupan anda, tempat kerja, rumah, masyarakat dan lain-lain. Mari kita buka suara dan berdoa. Bapa Tuhan yang di syurga, bila kami mengingati dan kira rahmat Engkau dalam kehidupan kami rasa amat bersyukur. Kami rasa amat terharu sebab Tuhan Allah begitu berserah dengan kami. Kami berterima kasih kepada Engkau dan kami terus berdoa, mohon Bapa Tuhan memberi kami kuasa daripada Engkau untuk menjadi saksi dalam kehidupan kami, supaya cahaya terang Yesus Kristus dapat menerangi ke dalam dunia ini melalui kehidupan kami. Terima kasih Tuhan mendengar doa kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa.